Te manaaki a te hapori me te whānau ka angitū te tamaiti Māori ki rō akomanga. Koirā tētahi o ngā rongoā i toko ake ai i ngā kōmarero a ngā tumuaki Māori kua whakarauika atu rā ki te hui tumuaki Māori o te motu ki Te Whanganui-ā-Tara. Kei a Heta Gardiner ngā whakamahuki. Te whai rongoā mō ā tātou tamariki. Ko te huarahi pai ki a au, ko te kura kaupapa Māori. Koinei te rā whakamutunga o te hui Tumuaki Māori i tū ki ngā rekereke o Ngāti Toa, he wherawhera whakaaro kia whai hua ā tātou tamariki te mahi. Engari e ai ki ētahi kāore te rongoā i te tau pū ki roto i te akomanga. E kore e taea e ngā kura, e ngā kaiako te hiki i ngā āhuatanga ki wā tātou tamariki Māori, ki te kore te taha whānau, ki te kore te taha hāpori, ki te kore ngā mātua, ngā, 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 ngā kaumātua me ngā whaea, ki te kore anō tātou e awhi i a rātou. Inā kei te tautoko te whānau, te hāpori whānui o te kura, inā e whai ana e ngā mātua hoki i te aronga o ngā tamariki, kare kore ka hua mai ko ngā tamariki. Tuia ki tērā he hiahia tā ngā kaiako kia aro pū ngā marau ki te hunga kei te whakaakoria. Pēnei i a Te Urewera nei, ko te nahere, ko te taiao tērā. I Te Tai Tokerau, ko ō rātou moana, mehemea ko Ngāti Porou, ko ō rātou maunga whakahī, kia akohia ō tātou ake hītori. Kāre i te hiahia mōhio i ngā hītori o Kāpene Kuki, i haramai a Puihipi i hea. Engari, āe rānei he oranga kei tua? Ahakoa te whakangungu, he huarahi uaua tonu mō ā tātou tamariki i roto i ētehi o ērā atu ngā kura. Ko te reo o te hunga mātauranga ka rāngona kahatia i ngā kōwhiringa pōti. Heta Gardiner, Te Karere.